Адам пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Есим Аллагь, сен мени машгъул этдинг оьзюмню къол къыйыным булан ишлеп къазанчым. فعلمني, магъа уьйрет», — деп айтгъан. Бары да макътавланы къуршайгъан ва бары да тасбигьлени къуршайгъан бир дуагъа, бир ишге. فأوحى الله, Аллагьу Таала огъар вагьй этген: «Гьей Адам, сен эртен этген заманда айт уьч керен ва ахшам этгенде айт уьч керен: الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده». Шодур бары да макътавланы, тасбигьлени къуршайгъан деген. Муну маънасы: сагъа арты битмейген макътавлар болсун, шо ниъматларынг битмейгенде йимик. والحمد لله رب العالمين.